dalam Al-Quran ada masuk innalladzina kadzabu sayuhirju dua buah sifat pada tilaku pertama takabu kedua ada semua biasa rupa kalau dipakai sifat dan dosa kalau ibadah palunya apa palu ditolak tidak diterima takabur sombong kalau dipakai kalau ibadah palu sampai palu ditolak aja semua yang mana pun sarugo dan sangat sulit anta ko kapapali hujan kalangi anta ko tarapu kapatu di laut anta ko aduh sapi ke dalam lubang jarum pijai satangga pulau kerjubai mengatukan awak bagaran iki oh mengatukan bagalan tio mini tetapi mereka suka diuki dan tidak kata dan juga kota juga kalau empat dilawi mengatukan awak kayu acuku mana ruh kana labai pipi ame jebera lepas supi sampai nani jadi tukar rupi kilo dengan jauh sampai jadi pinggang kadang dari paru-paru oh baik itu repit maju ini para lata cukup ya
الله أنا أنت أي أنت أنا أنت أي أنت dia mulai tapi lagi runtuhnya kami lagi baju lagi nabi Allah Allahu ada anta amada ada anta ya Allah ya anta ada itu sabana banyak Allah itu bagainya oleh minta lakanan ladeka kami lakabadu dekorado lai ma pintu aku namu lade pintunya limah ladena mantunya akan ditiukannya oleh ditantangi tu bandanan pun tanah lade bareso ditarim oleh kasih banyak nilai atas lepatnya adalah dari sana adalah saudara tapi baca beradun tanah nilai buwe lah minta nilai kami lah mengaji lah nilai buwe lah satu tiga kalau pengajian memang penjangan kita olah penjang sekali di bidang agama agama dan Islam agama kita hai saudara naik benar tuang perkara nyawa yo tahu di sambung pedoman paham nasantuan di angin batio di ombak masamu keputusan paham supaya nayatan nalai kaji nalai surah kalilera Allah dikata tanape dikan mempeciciran harus dihujan dia dia terawat air di cawan kita curahkan dede arwah di buru antara bang di hutan di tangan kita lapkan begitulah misal ruko pengajian kajian banyak adalah keputusan karena begitu dia berpikir olehmu karena begitu pikir olehmu nede salah buah hadi surah nak tentu dia mana harapan dengan nafsu Bapak Arafah iyo dengan Arafahmu siapa mengenal akan dirinya seolah mengenal akan Tuhannya pahamnya hadis sebagitulah lelo karena itu iyo janganlah lupa Allah kuntu ilah kajinnya jatuh saban diri hai akan kulai dari la ilaha illallah kalau lagi pacon dede kulimah dengan ampe janganlah lupa yang kulimah lah kalau dikatakan ayat kerja menjadi singajo Tuhan kasar kulit dagingnya lebat kulit
batulang marapun balim ko Paurela de batulang marapun balim ko nede bahati de bajantu ane pandang baru po Allah de bado hakikat ne mai sapato ulimah ilahi yo jangan lenga Labia itu tubuh ayat sabita ia itu rohani nyawa yang gila inna bakuli badatan badara La ilaha illallah sabua Allah inna barabu de badan turbahati tak dapat dipandang hai jo betul jo ini tak dapat lagi dengar jo telingo ini nede malaikat nyo suci sungguh terjali Allah mengaku Muhammad zahir batini ayat sabita mangkul katanku iyo dicari dengan alemmu batu hati iyo dia tua Hai boleh mahlad nalad nyo ilah delai pinta nalai ka guru sabana alai jo diri iyo denan hai mola itu delai padul ka iyo hakikat olai diri ka iyo nan jila Dengar jauh hayu padunya oleh pasal layu baroba malaikan ladaio tetap di gudang pun tidak baca Delai bukan lainyo minum oleh bukan dan lainyo makan Delai lalu laio jago di katokan dejo jangan Lasayo ladayo na ayato oleh nalai si ojoda oleh kaji dan lay bolana Kalau ala Laikuli mahiyo lai Allahu iyo kanga Allah inge ayat itu bernamu oleh dengan lesio Quran Alaya itu iyo lai banamu Oti ujung nyomohat Olai ujung olai motolah Alai hati lagi dohaya Kemakan dengan lesap matu Nanto kurang lenyo inge Olai dahangari olai kamisal Osalaku olai ibarat Osaku wagi olai jaramin Olai kanda lagi olai Esabu ajaramin oleh yang tak ada iulah pegang Asabu ala iyo jaramin Olai
anda ananadi Denai sabu wadayo jarani oleh anda nandilah beda Denai karangi oleh jarani ojo kalani ditimba yo misal yusara bayang-bayang adio adonan di dalam jarani iyo Allah ojo tamio namulai nyoyaki iyo ada pun orang iyo enan jarani ojo layo mohan ladai namo nyokodi itulah yang misalkan hati nasaka nelai ulang ladai kalak urun nelai tambah lasura onanya tonya iyo dengan kulima itu kuli pahala ilaha illallah kesalahan menunjukkan laut lain masalah alaman cantu sobalangkahan lahiran bagi dengan para kunan batulah Nani langkah salangkah janjang takana alhamdulillah sahab buai oleh sahimbau sudah Nelai nyawalan malayang lasaru kota buka batamu nanjo Tuhan ojo sayang enak dalam sarugo kamu yang enak dari soal pengajian sekian lah kami buka Yang nago dola dari kami batu dari pandang singkan lang adenan le sekarang nangko Nanti pakai lacam bukan curi to dan putui jako curi to panah nanti arjuna Dia mongko iyo enak katamu lah sudah yo memang macuri itu di hadapan itulah nabasamu Di dalam yone padu itu baliau batu yone batanyo ngalam malayang dekan tanyo Dengan liu yone basamu tapi bayo hadirun tuakan Diri kami orang batu ya itu katopan nasinggal lang odenan lana sekarang nanto Tadi turunlah denyo jawab Iyo sahabat jangan denyo tanyo memang ditantang lah denyo nyawa nanti tolan iyo enam raso Nyawayo masuk ke tubuh kita Di mano banayo de tampe denyo adenan leyan tanah lagi lubang ituang nganta di lubang betalimo Adelayo antana ladi muncuang iyo antana ladi mato ode kanarano di batang tu kuasa na banyak dan lubangnya Aiko adoyo de ba pintu oh ya ponamo pintunya Nyawa de masuk ke tubuh kita yo kulima yo adenan mano Nakaran iyo de kuli masa pana banyak yo de curahnya adenan kiro-kiro nambah itu rekan kami pasang tanyo Ide kola koyo nandi kabe ko putui yo de talinyo lamunan niyo nan lagi bukti ko rasanan niyo karasoyo Iyo Mario nadi jawab iyo sapanjang untana atanyo ode napasanang di dalam hati pasajuan depana di dalam dado Iyo dengan de bismillah iyo mudo dibaco nadapinan niyo ede bertanyo ade nanacaran kito nangko Iyo manur yo pengajian iyo anak kami tarimo Nyawa de masuk ke tubuh
kita. Memanglah ya doa patampenyo. Ya itu pupun Rabbul Alamin pintunya. Ya itu nanda ini situ bana nyawanan niyo titiupkanyo. Iyo nanti tulah denamonyo makanan iyo sama tomato. Adenalay dikiman matampe disinan bana yo de masuanyo. Iyo kulima denanamano nyawanan akan video katanya. Ya itu nanda ko kulima rahasia iyo nyawa ditiupkanyo. Ya itu kulima yo rahasia kulima nan buah kanan iyo denamonyo. Adenala itulah denyobana nyawa ditiupkan katu begitu. Iyo wala nako jale. Elena niyo dekonya tu. Iyo wala nabajawa. Siapa yang hai tayo de nanti bo. Iyo kodong tanah tanyo tantulah 20 Jawa kanyo. Malabi iyo kami tidak mengurangi kami tidak apolo. Malabi ikan kuyo bancaan mengurangi rasuai siyo. Adenala ko sanang hati rekan kami nambatanyo. Iyo ala dibayar kontan niyo ayo tangan dengan nado. Adenala kini baakaran cara abana nakasiro. Apakah nyodo agak asikit agak sapatah nanjodo. Abano iyo nandewa katuyo denalan nasa sudah iko. Kapado iyo para tokol kolong yo catat yo detanyo. Karano iyo para tokol memang itu banayo karajonyo. Setelah niyo masuk nyawa. Ay kadalam bata buku kita. Supaya dengan nyawa manata. Adenala di dalamnya sano. Mahingga nyawa yo deka kanan kulima hai aku panuncinyo. Malam buang nyawa nandeka ate jupulima apola pangutinyo. Kalau cinta iyo enyo turun kulima aku pulo panuncinyo. Malam iyo nandeka kita tentu ado pangutinyo. Iyo alaya satu itu kami dan iyo mama sangat tanyo. Ay indalay ba panjang-panjang. Mungkin tidak jelo-jelo. Biarlah sedikit Asabana keba ajinomoto. sebagai nangeyo kenang-kenangan. Ade kurang iyo di muaro. Supaya iyo nantuho na ato hasilan tulang baeko. Talakyan na iyo ng mudo-mudo. Ranginyo tampak ipaginan ko. Adenalay kahit layo ba naman ko kasan ng hitalang dado. Kalau tadi di tengah malam mungkin tuyo tuho sajo. Denalay tuwo memang kajiban de saleronyo. Ini nanti kanan mudo-mudo nantalabia bujang-bujang marando. Bujang na alun na babini na alun kay baru mahatanggo. Mungkin bujang sadang yo de mantari iyo pato de saat nangko. Atau bujang de na alun lagu walun talo baru mahatanggo. Iyo bagitulah dengan tinggal iyo di pagi hari nangko. Ini bapa nalalanganca. Anak iyo ay nakasiro. Dapat hibur iyo wedenyuan tanda kabana hibur rasu kabido. Ijalian iyo yo dewa katu mungkin lah tabi badalan tuo. Memanglah pianan deka
kasu buah kini yo denala nantaso kinan niyo ay kasu buah nante tayo baru ipopula lagi bonan late talwa pamanayo delayo sudah sajo amo kinan niyo ay kuntu akan da pujang yo de marando pujang de marando memang teten lur saleronyo kalau pulang di pagi kini kepin tula bakunci polo lelai kini nabai tulaya Baliyo ladinyo malam ladabatang balay itu mungkin ladinyo malam malah bilay asonyo Pandai datang dengan lelaki itu Palu apa jujuran tapi nalagi dato Hujang marando tentunya bahkan tak pulo Apakah jalan kana jo bisa mulai nanto Nanjola duminang iko dena moyo Apa tenang di dalam mati Pasa jola dalam dado Injo simi serang mulai inang punyo karajo Iyo to pasinggalang iyo mambari pulo Mambari na nyobanya Di bongko basamo Nanjo na lataki adurang Jogen yan kapalo Nasi padala iko na puno iko puninyo sekarang ko Iyo na kami bari di mongko na basamo Basta na dalam hati Basta di dalam kado Amalan nasibnya tukang silawai tulang Nyo santo sampai kini alhamdulillah pulang Malang nasibnya tukang silawai tulang Kailan nyo sanyo lago pulang Mangkang mingkang Banyak orang nak sayang Aduh pulunan perak Pulang nyo para siang Buru padangan murah Aduh ibu banana cip Tukang silawai tulang Hidup kita ubahmu Iyo bangun tanggadang Lai awak ajubo Widi pacan orang Oi jadikan senang Sansaro dan datang Orang calai banyak orang basura Aku suara lah kurang banyak birang Aduh ibu banana cip Topan iyo tinggalang Kadang nama malayang Iyo si kulit pisang Malah nasibnya tukang silawai tulang Baiknya satu pulang pagi lemah kang-kang Malang nasibnya Nadai topan la singgalang Subaru la kasuku Adenan Allah la mulailah Banyak orang nan berang Pulang saya Pulang de para siang Isa ko papaliang ayang Aduh ibu banana cip Tukang silawai dulang Hidup kita ubahmu Iyo jatuh musang Alai dan tubuh hidup ibadah orang Nyalai kasakan sansara dan datang Kok suara rancalai banyak Urang basura Aku subaru Kurang lah banyak berang Pada nama malayang Iyo tarumpah Japang Iyo itu irama Minang Nasili kidarana hiburan Dipakai inter de nyomezo Ini jola kula dengan manonan kasanan lah dini dalam dado Ini rasu-rasu de nyodu Iyo padone pagi nangko Karano yo dengan lah hiburan
ukuran ini memang banyak samparono. Kalau di rantang yo nama panjang bulu itu teh telu ada baiko. Kalau lah dingin lah teh telur dan kuda adoe kasihannya. Kalau nanti yo lah denyo dingin kan tunda adoe derunya. Lo lah dikandai kan ladenyo kami lah sama tukang nala curito. Ay tolong iyolah sambuangan oleh sa sudah ladenyo iko. Kan jadi juru sana di mana kasana lagi dalam lagi kiro. Di sambil ada makan irama lah jojo. Irama lah orang minang iko lah kona monyo. Iyo si mislah mulai anak puno lah karajo. Pinang sabatang layu apala pagi tuima rangge indah badao. Pabilo la pabilo anak babu wahamakoy Babu Govinda anay sa kalibalom Musibaw bilo la pabilo ay kababu wahmamae Babu Govinda anay sa kalibalom Allah na haro malako kada tiri anak samo masuknya ke carano. Kolai kasih ona bala ya mamae dapat panggantu Wangan di lagu cuma bunga. Kolai kasih anak kepala pihak baoi dapat panggantu wangan di ujung bunga. Arusuanyo ati yalang kapalangan kota apa putih musim bakini Kamala itu ida kamanumpang padan lalu ida ida babini. Kamala itu ila kamanumpang padan lalu ida ida bagi. Allah na salah de ayah na punyo anak gumpangmu pura na mambalah batu. Sajadikan jungan demande basilau indah mamae badana gadang di dalam pambadu. Sajadikan jungan demande basilau indah mamae badana gadang di dalam kain sarung ngale jadi ai rasonyo matala piala dekat kurang nilai maaf lah kami pinto. Lari kari karena kami lesa sudah iko tolong lagi lah sambung lesa sudah iko jopo anak lagu nasero atau lagu siranta aku. Nanjo nomor alus lagi kan jadi hidup. Oi jo apa sineti Yo apa sineti alasi sultan baru. Yo sineti kaya kan jadi hidup. Pinta to boleh. Iki jo onyo den iki jo Onyo den nilai kamu ado iki jo nyojo baru jo nyoli. iki jo loli iki jo nyojo elo elo lamanu barang jangan sampai talanta oto elo elo namu jamu jangan usah sampai taki jo jando Jo nyoli.
tu barang tujuh hari tu dijadikan ube di kebun babini aku kesanang. Johnyo de, Diki Johnyo de, Naika aku aduh. Diki ni Johnyo juo baru. Johnyo juo baru. Arami orang di payoku, arami de anak-anak muda-muda. Sedangkan gae kawin matam buah kulunan muda patah salero. Iki Johnyo de, Diki Jololi. aku aduh. Diki ni Johnyo juo baru. Rami kasal bukiti rami jodi tak kelar jam kadang pujang kota begini ibarat oto indah bakandang. Hai Diki Jololi. Jololi Naida mudo Diki Johnyo juo baru. kamu panjang mungkin tak jelo Ulai lala cukup bahkan lagi nan lai sahinggo iko. jadi rasanya Tantang indah pitulo indah batang tibao di bawah juo. sembayang indah puaso indah Bahkan dak kulo masuk sarugo. Iyalah